Pinia bangke nili nali tumafan Assam High School Teacher Recruitment aputak sila bangso. A video long nali tumpanan than pechini ponik po lapen kon ana post of vacancy se do makachar liang deng kon ans neing ma labangso details mate klar dagalam nali tum kai ke son labangso video arlo si thek pon long ikpo. Tangti aprang si kardam kadu ka vekar British 2.0 YouTube channel long kilangarat ana fastami nali tum jong sila bangso YouTube channel na anta subscribe kilang pulte pada depin pe nali tum subscribe ikon latest update nali tum kilong verji apana dung es tame belarjan thelo ing hodas tame nali tum berpon igder non tangte non labangso Assam High School Teacher Recruitment mate labangso awring warsaya puthagle daklar dagalam lang polonang lapen chithan polonang tangte non labangso awring warsai aputhak daglang polonang lapen chithan polonang labangso awring warsai labangke Assam High School TET Recruitment 2024 lo non labangso overview nilidag na piklang pon ikpo lapen than pachini pon ikpo. The Directorate of Secondary Education Assam has unveiled a golden opportunity with an official announcement about the recruitment drive for Kaduka Wependak 7,249 and high school teaching position bang dapak langpono kapik langpon la bangke Directorate of Secondary Education Assam hin pensi paklangpon iglo lapen labangso awring warsai labangke especially TET qualify a candidate tumhansi pipon iglo lasening ke hang abang phu mate abang fiatum test ke pas tang jong siduk nalitum online jogdon ikon lapen postman bang kadu kaweta chinipo high school teacher fanlo lapen to tell the post labangke 7,249 anlo lapen organization bangadak DSE Assam lapen qualification kenangzi labangke graduation apply process labangke online application fee abangke dak sikaing sita pinangne lapen ke start ponjia de dak fix pon pelang lapen last date tamet dak fix pon pelang lapen divine into Assam High School TET recruitment details bangson hello position labangke graduate teacher lapen number of vacancies bang 7,249 an post dak pipon iglo lapen department labangke secondary education Assam hin penlo salary nalitum 14,000 pen chenglok 70,500 analitum dak chiklo ijon long pon ikpo lapen grand pay dak 8,700 analitum per month long pon ikpo education qualification breakdown bang ke thak pon bangla sonlo graduate teachers arts atum afan bang ke arts commerce or postgraduate with the latest 50% marks labang ke long nang po kalipulte bachelor degree mate B8 ki untang nang po lapen graduate teacher science aphan bangai science graduate mate postgraduate ki onang po with 50% marks nang po lapen graduate teacher Hindi aphan tamil lason lo Praveen mate ratna in Hindi with the 50% marks bangalong nang po lapen graduate teacher Sanskrit aphan tamil da 50% marks ane pinang po lapen kachar liang dengkil nang zila bangke BT mate B8 degree ki untang nang po lapen medium introduction bangala sonla candidate must have passed SSLC equivalent the relevant language or diploma in a language lapen different category the lasona different criteria apply to candidates for Assam Bengali Hindi Bodo and English medium school lapen other criteria bangke nationality la bangke Indian citizen napo lapen permanent resident of Assam napo age la bangke 21 to 38 year arta abang pu mate abang finang pu lapen age relation bangke dak OBC atum 3 years lapen SC atum 5 years ST plans lapen ST hills atum 5 years PWBD candidate 10 years lapen ex serviceman atum afan 2 years and pipon iglo ke apply ning process labang ke online se apply nang ikpo nang litung official DSE website nang dampen registration nang po lapen hodak details sai hui nang litum providing nang po lapen documents upload nang po kijot sin nang litum submit nang po lapen acknowledgement alu bang bi ko nang po tang te non labang so awring warsai afan copy pia documents se nang ma labang so puthak daglang polo nang laben chethan polo na documents ke nangi labang ke passport size photo nang po signature nang ikpo lapen age proof afan nalitum birth certificate kali pulo tangte HSLC admit cards tamen nang ikpo lapen education certificate mate marksheet nang ikpo lapen high school TET certificate lapen marksheet nang po lapen B8 certificate lapen marksheet nang po lapen caste certificate nang ikpo lapen disability certificate labang ke if applicable
lapen NCC sport lapen culture certificates tame nang ikpo lapen experience certificates tame dak nang ji if any ex serviceman certificates tame dak nang ikpo lapen application ke start poni ke apply ke start poni dak pipon pelang lapen last test tame dak adet bang pipon pelang lapen important link nang litum labang so website long bang lo pute dak pen long pon ikpo online ka apply je afan link na anta dak active telang coming soon pusi tok pon lapen notification bang da release pon ikel labang so notification download je afan la click here podim ber ingon la lo pute na litum notification bang na litum download eklong po lapen nilika download tang do labang so notification na litum han na piklang pon ekpo puthot dak notification ali tum theklong ekpo Assam High School teacher requirement afan lol dak bangke lasida kaduka wepen 7249 an post vacancies bang pipon iglo lapen kaduka we details banali to labang so alu along lang pon igdeno lapen dak kicheng ji labang ke command tu pene apply ke start ji labang so puthak bang dak stame tok pon ik elang lasil halabang so ka apply date jong se active iglo pulte nilinali tuma fan nang pachini thu ikpola sila sonsona birta nalitum karjulong verji mate kelanglong verji afan pura labang so YouTube channel bang nalitum subscribe ignang po lapen latest update kelong verji afan stame bell arjan theklong hoda stame nalitum berpon igdet nang po lasipinia awreng warsai aputhak bangkel ansinili kang tonpon ikpola pen nalitum jong sila bang so details langtung pulte telegram channel mate whatsapp group long dame ko hoda stame nalitum details a link bang kenang litum long ponik po lasipinia video long bang anleng ton ponik nang lasi domi thak me kaduka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do ana pastame nilin pen cardom